Azul fell-awen, azul akk wid ad isellen. Yennayer amerbuḥ, yakk d wigad i yesteḥfilen s Yennayer ass-agi. Ass-agi ihi yeffeɣ-d lexbar akken le dossier n Larebɛa At Iraten ad yettucareɛ akka d'ici maximum 2 mois. Donc le 1er mars agi ad d-iteddun, ad iɛawed ad yettucareɛ le dossier-agi n Larebɛa At Iraten. Amek akken teẓram irkelli, aṭas n lbaṭel i yellan di temsalt-agi, aṭas i iruḥen di leɣlaḍ, aṭas i wwin iserdasen n laman, aṭas i tewwi ddula, xas akken ẓran akken ur ttekkan ara di temsalt-agi n tmenɣiwt n Ǧamal Ben Smaɛil, neɣ ayen yeɛnan timest di tmurt n Leqbayel di lweqt-nni en 2021. Acu kan, wwin-ten, rran-ten ɣer leḥbas. Mačči d yiwen, mačči sin, mačči tlata, mačči rebɛa, mačči xemsa, mačči setta, mačči sebɛa. D aṭas n lɛibad i wwin, kra ffɣen-d, kra mazal-iten. Acu kan, yal yiwen atan yesɛedday taswiɛt iṣeɛben aṭas. Donc ihi, xaṭer ma d ugaden i d-yeffɣen daɣenni, ilaq ara nettu akken daɣen tamsalt-nsen mazal ur tfuk ara. Ugad daɣen i yellan mazal-iten di lḥebs daɣen ɣef temsalt-agi, tamsalt-nsen ur tfuk ara. Ma d agella ur nejmaɛ ara akka tura, ma d agella ur nxeddem ara ayen i ilaqen ad t-nexdem, ma d agella ur nexdim ara des actions sur le terrain, ama c'est des marches, ama des sit-in, ama des grèves générales, ama un affichage, ama les distributions de tracts, ama des interventions dans les médias, ama les lettres, tibratin ɣer les organisations internationales, ulac acu ara yilin d ajdid di temsalt-agi. Ilaq ihi afus deg ufus, irkel amek ma nella, ilaq yal yiwen, yal yiwet deg-neɣ, ilaq akken ad tessebrareḥ ṣṣut-is, ilaq ad neffeɣ s iberdan, ilaq yal yiwen ad yexdem lḥaǧa i yellan si lǧiha-s, ad yefk lmeǧhud-is, ad yefk si tedrimt-is, ad yefk si lweqt-is, ad yefk si ttexmam-is, ad yefk s ustilu, ad yefk s wayen yezmer i wakken-nni tamsalt-agi ad tettucareɛ s lḥeqq, xaṭer ur nezmir ara ad nkemmel akkagi, ur nezmir ara ad neqbel. Amek teẓram akken tɛedda tmezwarut, tɛedda tis snat, tikkelt-agi tuɣal-d si la Cour suprême, ilaq ad nxedmet yakk ayen i yellan di lmeǧhud-nneɣ i wakken-nni ad d-nini i ddula ccɣel-agi ur t-neqbil ara. Ma d agella ur yettili ara un bon travail sur ce plan-agi, ulac d acu ara yilin d ajdid. Ihi, ilaq ad nbeddet, ilaq ad nberrḥet, ilaq ad nsuɣet, ilaq ad d-nbeggnet iman-nneɣ akken ur neqbil ara ccɣel-agi-nni. Ilaq yakk wigad i yettwaḍelmen di temsalt-agi, ama d Muḥemmed Lɛeskri, ama d Ceɛban Mesṭfay, ama d Ḥamadu Sufyan, Ḥemmas Sufyan, ama d Muḥend Ubelɛid, irkel wigad-agi ilaq ad d-ffɣen, ur ten-ntettu ara. Xas